Wala sa papan. Ito lain mo. Ayan o. Hila mo. Ganyan lang.
Open. Open. Open mo. This one. Yan. Open. Open. Open mo. Tingnan mo, ano naman? Oh, what is that? Ayan. No? Oh. Wow. Nice coffee. Tapos, ano pa yung isa? Unicorn, panda. Ano pa Panda itong lang yun. So, meron pa. Meron pang isa. Dry. Wala na. Oh.